Tere, mina olen Karl ja selles videos vaatame, kuidas programmis korduvaid asju teha üheks plokiks. Võib-olla olete märganud, et siin lõpus on ka selline türkiissektsioon, millel on nimeks MyBlocks ja MyBlocks ongi see asi, mida ma nüüd näitan. Mul on siin lihtne joone jälgimise programm ning ma tahaks seda kasutada mitu korda. Nagu niimoodi. Mõlemal juhul siis robot jälgib joont, kuni ta midagi näeb. Aga ma ei taha seda iga kord niimoodi uuesti siia panna ning selleks ma teen selle üheks plokiks. Ma valin kogu selle sektsiooni ning Tools all on siin MyBlock Builder ehk minu ploki ehitaja. Võtan ta lahti ja mul tuleb ette selline aken. Ma saan siis anda oma uuele plokile mingisuguse nime. Panen ta siis line, panen talle nimeks line follow ning võin talle ka kirjelduse anda. Robot jälgib joont, kuni näeb takistust. Me saame tema ikooni ka muuta, panen talle siis silma ikooni, kuna ta jälgib joont, kuni ta näeb takistust. Ja vajutan finish nuppu. Siin ongi siis meie üks plokk ja ma võin siit sinisest sektsioonist võtta ta uuesti ja siia vahele võin ma asju panna, näiteks robot teeb koha peal 180 kraadi pöörde. Ja iga hetk me võime minna siia plokki sisse jälle, talle lihtsalt topelt klõpsates ja siin ongi meie plokk, kus me saame siis muuta seda, kuidas ta töötab. Nüüd vaatame ühte veidike keerulisemat olukorda, kus me paneme sellele plokile ka sisendid ja väljundid, nagu tavalistel plokkidel on siin näiteks sisendid või siis väljundid. Selleks me vaatame eelmises videos tehtud programmi, kus robot leiab massiivi kõige suurema liikme üles. Ning me tahaksime teha sellest osast siin oma ploki, kus siis me anname plokile sisse massiivi ja robot annab meile välja numbri. Võtangi siis kõik selle siin aluseks, mis mul siin on, ning kasutan MyBlock Builderit. Valin ikooniks võrdluse märgi, kuna leiame suurimat. Ning nüüd anname talle nimeks ka mingisuguse nime, panen talle suurim. Ning nüüd on meil vaja lisada sisend ja väljund. Lisame sisendi ja mulle tekib siia 2 uut akent. Parameter setup on siis sisendi muutmine. Me näeme, et me saame muuta, kas tegu on sisendi või väljundiga. Esimene on meil sisend ning tema data type ehk siis mis ta on numeric array, numbriline massiiv, nagu need, mida me siin kasutanud oleme. Me saame muuta ka oma parameetri ikooni ning selleks valin ma siit midagi huvitavat. Näiteks võtan selle kastikese numbriga. Ning nüüd on mul vaja lisada veel üks väljund ning siia ma panen siis output väljund ning välja tuleb number, nagu ta juba on. Paneme siia lihtsalt numbrimärgi ilma kastikeseta. Meil on siis valminud selline plokk, kus anname sisse oma massiivi ning välja tuleb number. Vajutan finish. Aga täitsa valmis see siiski veel ei ole, sest läheme siia sisse. Meil on nüüd vaja programmi veidi ümber teha, et asjad oleks õigesti ühendatud. Praegu, nagu me näeme, kasutab ta oma massiivi, aga selle võtan ma siit ära. Ja kirjutame massiiviks hoopis selle siin, mis on meil sisse antud. Siit samast saame ka muidugi massiivi pikkuse. Ning tegelikult me võime selle siit need 2 massiiviplokki üldse ära võtta, sest et me saame oma sisendi otse programmi siia panna. Ja nüüd kõige lõpus on meil muidugi oluline välja ka anda number, kerime paremale ja siin on teine kast ja siis
display ploki asemel, kuvari ploki asemel ma võtan numbri ja panen selle välja. Vaatame nüüd oma programmi sisse. Siia on meil jäänud selline väike plokk ning me saame vajutada neid otspunkte, et programmi ilusti kokku tuua. Ja näeme, et tal on hetkel mingisugune tavaline input olemas. Me võime siia kirjutada oma asju või me võime siis võtta ka mingisuguse massiivi, näiteks lugeda välja massiivi, mis me enne olime lugenud ja ta sisse panna. Ja kui me tahame, saame siit ka ilusti välja võtta selle numbri ja selle kirjutada kuhugi või sellega midagi muud teha. Et niimoodi saab siis erinevaid programmi osasid teha üheks plokiks, et neid oleks mugavam kasutada. Nüüd saad lahendada roboti ülesande.